Mna ndandirepresent i-SA. So babini abantu kule panel abakhe babe ku-SA ecaleni kwegama lawo. Ndim noBrakeza andazi ngabo. Uzaba manda apha. Ye-Gents la World Cup yamanini. Awele. Awaseze beclear. Beclear. Is female rugby or female sports being marketed? Ngokwaneleyo. If you look at even this whole debate about women's sports and being equal paid, the problem is that kubukela machita. Amadoda bebethekisana e-Europe with 6 nations. See? A Europe. Guinness 6 nations. Natural yona Brakeza silungwe Queens. So funeka mana esama. Europe. It's okay, England. But what Go happened? regroup. This is what I'm trying to figure out. How did they fall like this, I mean? But how were they hyped up in the beginning? Ambrose Papir, inkulu into ayenze uRas uAmbrose Papir. Hayi inkulu. uAmbrose Papir. Uthekizwe uHeschel. Usasha K is making it work and he's great at it. I just feel like akakafumani balance. Banike mana abanye abantwana man. Kapisane ngokudliphet. Akakafumani balance kulanto wara. Wena? Yokudlalisa then azidlalele. Ungafuna uzidlalela ayibe ngwana acinga udlalisa. Man. And ubanika seyiqoma kuyabhetha for mina. Sifikile eKalikeni. This is long way. Ukuze ndodla nokumiseni. Kuzaba mnandi apha. Molweni, Halloween kwi-podcast molweni eKalikeni. Hey, siku-podcast entsha ngokunamadoda amathathu. Yayazi ke namadoda aneziduko yako kwayo. Ndihleli nebhokobhoko lokuqala elinesiduko. Former Queen's College old boy. Ndihleli ke nayo. I-third team grey player Graham yasekhini owandile lupwana Ngicela singaxolisa. Ukuze ndodla mina uchukumiseni ndo. Can you not start like this? so siyaqala nyani Dima, can you not start like this? Siqale njani wara? Wawungadlali third team? No, the first in place. No. you just told us Yima first place Brakeza, okay. Let's move on to your introduction. Uthini wena? so MJ That's all. Masawi. Nothing Brakeza akhondo. Ndazi Christmas oyiqa. Engeke athlete nale. Yeah, Colors. high jump. Usain Bolt othi. High jump. Pure athlete. I was mixing rugby. Pure athlete. Maskalab. Janman does this High jump player. Wara, you must always understand kaloku xa i-rugby trials mna ndandirepresent i-SA so babini abantu kule panel abakhe babe ku-SA ecaleni kwegama lawo ndim noBrakeza andazi ngabo kodwa masiye kumkhuluwa naye khathethe futhi Thetha Brakeza because ndifuna ungena because kule nto sizele lapha eKalikeni babini abantu abanxiba first team blazers. Are you first in place Graham? Hey, I mean first team jerseys. Sorry. First team jerseys. Engeke kublaze Graham. Wara kumnandi chapha ke sibe lapha sisiza ngomba obalulekileyo lo mbhoxo osuthandayo ngolwimi lethu ihlo ilento esiyenzayo ke namhlanje qha ke andiyazi uba ke uthi ukwindoda eathlete qha apha yazi nix ngombhoxo kodwa yona iyaclaim ba i-fly half kwakumele idlale i-first team P utsho kaloku eQueens Dinayo honorary cap ye-first team neQueens ndacelwa ukuba ndizodlalela i-first team ngadlala yayi-friendly neGraham. Give us the story. yayi-friendly neGraham College. No. yayi-friendly Okay, I guess who? yayi-friendly Give us the story. okay ndisuka kwi-fitness ne ndisuka-captainishe enye team to win kwi-fitness ndicelwe kuthi masihlale phaa ku-first team fake ku-first team sidlala nenye invitational side ndafika ndabhenga phaa because la machita ndandlala nawo all my life just like ndandlala nawe wena oyiqueen yanikuqala Singayiqaleleyo is for a story for another day. Akazange Queens kube dinga udlala nam, not mna ndidlala nawe. Wena zawudlala nam. Yedlameni akafika ngeQueens ozowuhlanjwa wara kususwe la nto yaseRhini esasikhwakhwalala esaseRhini ndidayiva naleyo brake dayiva naleyo kodwa wara ngoku-refined into esingesi. Oh, because Ndambe Queens. You've got a bit of English in him. Yayibona mama what you look, I think we need to focus on your education here. Because ingathi rugby umhle great but iQueens ngathi ayiqinisekanga Sherlock into yaziyo kubetha nje qha otherwise is dead zakhe waphila pho. Masibeleni kuMba Braz man umba
wale podcast beautiful futhi lomba cause ngumbhoxo ndisithanda sonke and zininzi manje into esinothetha ngazo kumbhoxo singayiqala last of last week SA player of the year and ndinesikhalazo mna salonto le khala dlama ndinesikhalazo ndizakuni ndikhulule umncwazi khala kwami SA player of the year kutheni izawunikwa umuntu odlala eJapan kutheni ingaveli inikwe umuntu odlala apha eMzantsi Afrika ipoint le kuba SA rugby rugby inatsiwa mosu ibhodi iqumrhu eliphethe umbhoxo bekumele yenzelwe abadlali abalapha xa akazalwanga SA Malcolm X ewe ke and ufumene ne-IRB yayibe ye-IRB nayo so kudlamini uthi udlamini kutheni ungajonga amadoda adlala apha ekhaya ewe ndiyava which is why mina sithi because yile point uyivusayo nawe takhezi ba do I not qualify to be an SA player of the year just because I'm playing overseas even though I'm the stalwart of the Springbok rugby which niyavuya xa ndikhona World Rugby of the Player so ndiyakuva namdlamini ba mhlambi in order to appreciate aba balapha eSouth Africa and create indawo yaSouth Africa to become okay cool even ndayifuna i-SA Rugby Player of the Year I must be playing in SA but yongawenzi laa nto yaseNew Zealand that's all naku kuyenza loo nto yaseNew Zealand ngoba if awukhapha asukunakanga awuthethi nix ndiyayiva Brakeza kodwa uqala se-all black tendencies kwi-award enjeya kaloku mzondi nawe Rhadebe kwi-award enjeyana ndiyafuna ukuthi i-competition odlala nayo eJapan ayifani nodlala against Leicester Aviva okanye udlala iGlasgow eScotland ayifani nyani so i-Currie Cup yona amadoda Currie Cup yawubona amadoda ine-award I think now yazi Currie Cup esequka all competitions la madoda athatha inxaxheba kuzo then hence awunawukwazi ulindela into umuntu bedlala i-Currie Cup angafumani i-SA Player of the Year SA player yindoda ekuthiwa idlala kwizinga eliphezulu ungayibeka naphini ehlabathini awufike kudominate ngoba I feel like uSasha mna bechisa for club and country yeah but no Malcolm X look honestly for mna even Ox would have I think kodwa nyani ke Sasha put on one of the most memorable performances for the Springboks of all time. Sasha, you're so fine. Look at it all the time and just for like one. What about the performance of Ox in chair? Isizini yonke. That's all. Ox ndiyamvuma naye. I can put him up from there. a scrum perspective. Iniwanini prop la nanzikela accolade la mina. Buzwara nguyi prop. Wara. I mean, and body shame uyiyo. I'm loving it. Look, I think honestly, Indoya proper is like it's such a difficult thing and it's such a sad thing because you look at Rupert Spencer against Wales, 2019 World Cup semi-final. It was him and Pollard, literally. You look at Ox against England coming back in 2023. That was him. We only won the game because of him. We look at the French when we were down bad after Is it the game wakhutshwa umani? Uyabo no Willems goes Ox was literally at the forefront. So and I don't know what more we must do because also now ingati basifuna usifana ngaphandle by saying no more scrums. Hence mina bensithi le SA Nantsika Player of the Year benza yini ku Ox. More so uku-encourage izintwana ubujongile ko Varsity Cup Varsity Shield ujonge ezikolweni inani le props ezinsundu ufumana iprop player of the year imagine la Nantsika la confidence okanye la motivation izawunikeza ntwana into kokuba elayithi ungayisajonga ngoba ndifuna uba sisispringbok fana no-Ox qha ndingayiyo ne-SA Player of the Year kanti ngoku ubudlala iprop uyazazi uba awe uqotywa nje umqolo phaa usawugqibe kulindwe i-retirement apho kufe amadolo kufe izinto otherwise akho yakho. But I guess we closer ngoba unominating front three and unominatiwe le iphumeleleyo. Frank, I think Frank's also got nominated once. Owen Franks. Owen Franks. So yeah, so
you know, we would have loved maybe being weird as winner this as a time. prop generation, Kubona, just to say, look, let's have someone like you're saying, Brake. It goes a long way. It goes really a long way to get. Asimonela uMax recognition. ungagijwa simonela uNatsika la afombhako le izithonga zayo siyacaca izindumasi futhi ihlabathi liphela asikuba silwayeni befumene ilanto nje ukuthi ngamanye amaxesha ikhona lanto uqala into ezawuba neziqhamo ezihle ngaphambili kunangoku kuhoyo nje lixesha. God, I remember last year ezinye i-fans eSpringboks siluze i-faith in Malcolm Marx. Yes. I remember there was a time. Yeah. Ayiyo la transition from usoloko usuke eplangeni usenza inguqu kumdlalo weSpringboks ngoku kuthiwa mayibe nguwo ofaka imarka phansi azokwazi ukugqibezela usuke eplangeni. Khumbula uMakhlomazi benza kakuhle la ndima yoba ubonge ahamba ulima uNatsika ifollow yakhe uMax afike ngogqumelela. Yeah, I think nami nothusile into kaMax inothuse kakhulu because Ubongi was always been the guy and then uthetha na Brakes ba befike egqibeleni and I think imothusile nyana into yokuqala. And it's because there was sometimes when he lost some lineouts, crucial lineouts in the 5, sathi ubuyele kulando yakhe. So inothusile into yakhe bafumane i-IRB ne South African Player of the Year. Yeah, clean sweep kuMax madoda. Sithi umjukuye. Women's Player of the Year. Nonwabile. U18. I don't know bang. Hey, I think mandi Ubona ba. ubona balwe. Number 8 Aseza. Well, no 12. Qhawe ngubani? Kuma kubani? Salkhangela. Salfumana la Camelia. Yeah. U18 bamenzelele to be honest. Bendiza ukonwaba pha kwe-sevens. Ayinikwe pha kwi-7. Ayifumane pha kwe-7 kuba ye-gents la World Cup yamanini. Awele. Awaseza beclear. Like even the profiling around her, okay, like what it felt, because she even says her name was being chanted like a different, like it was weird for me. She was a fucking ball of reckoning. The technique at collision Yo, point. she was insane. a fucking ball of recognition, bro. Like she was bulldozing everything. What old-fashioned bounce. That That old-fashioned bounce. I get your shoulder. You're going. I'm not chance. You don't stand a chance. 100%. I felt Aseza for me should have won it. It believe was so. clear cut. It was believe clear so. cut. But Umbhoxo wamanina ke ngokwara xa ubuya apha provincially. Ikhona i-coloration yale level ye-provincial to lanto esiyibona kwabantwana kwiNatsika ku-World Cup izawuvale kanjani ubikhona. I think ikhona Brakeza, ne? The nice thing about it, you're seeing it in this women's league walk. You look at the Daisies. Yes. You know, they're doing well. But if you watch... EP Queens are starting to Yes, you know, ubonakalisa. I guess Ipota nayo doing the turnaround out of that mass exodus. They have to start. Usisi took a lot from Yeah, Border. they have to start. She clean sweep. Moment, She clean sweep Border 40 days. 40 days. So it was always going to take a bit of time to really recruit that talent. But you go down to the Western Cape, you look at the Poland ladies, you look at the Western Province ladies. Who got that Poland lady, I think 9. Ndimlibele ngakuthanda ubetha ibread akadlali manje. Yo. Thanda ndimlibele igama lakhe. So I think ikhona wena Brakeza. And I mean, if you look at where we ended off on the World Cup from a women's rugby perspective. First playoff. Yes, 100%, and that's fine. And by coach Sways, and also Russ is at the helm of everything. So no, you can't a correlation that we'll get there in due time because the talent is there. Yeah. But excitingly ke kodwa kukhona le Super League kuNatsika Barroso ethetha ngayo where as franchises funeka zibe ne team ezinatsika ezizawudlala zona. Yeah, it's 4 teams. Yes, 4 teams. Ikhona into ezakwenzeka now recently, Yes. but it's for 4 teams abazawufaka imali towards inatsika i-competition between the 4. Icala lami ke into kokuba i-4 incinci for uzawufumana i-competition onele. I-4 kaloku ubudlala 1 round is 3 games a team.
ayonto ingako leyo ube yi-double round, it's 6 games, it's still ayonto ingako. So I think i-idea phaa izinto yoba baqale ngale-4 ezaba well-resourced in terms of funding, in terms of i-facilities abadlala kuzo, i-access to gym nayo yonke laa nto, nutrition, and then grow it to 6 maybe, ubone ihamba njani. Qha mna ixhala lam into yokuba i-4 is too little ubungaqala apho uzowubona isiphumo kuzisuka. Instead benzawuthi 4 ndawugqibe ndi-invite abo-Kenya, abo-Ghana, these African countries nazo ezine-women's rugby, and do like a tournament type thing, man. Uyabo Easter festival ethile yamanina uba okay biza zonke ezi-Africans, and then ke kudlalwe that 2 weeks or 2.5 weeks, and then kuphinde kohlukwana kubonwe ke ngoba lafo i-level yabo indawuni na. Ungakwazi ke ngokuqala into i-extender to the Pacific Islands, ubizo Fiji, ubizo Samoa, emaninini, understand, uye usonyuka usiyobizwa Australia, ubizwa New Zealand regularly, uzawubona ka abantwana bezi semi-final contenders and as they come World Cup. Because I think what I heard is that SA Rugby is going to own those 4 franchises, and Yes. they're going to pay everybody until you cool again. Yeah. But I think essentially they're probably going to commercialize it to selling it off, to say, oh, if you know women's rugby, we're now a team now, so that ipindi pume phapo. Yamadoda o-Estee Lauder abenza i-billions, in fact trillions of dollars kwesi space se-cosmetics amanini. Sibabambe lapha ezantsi sithi ningaziqhili kakubi, i-CSI spend yini kule mali niyitya kangaka, because thina abatshatileyo ke wara ininzi laa mali siyitya kunantsi siyitya nantsi ke kwi-cosmetics. Yeah, siyazibhatala iintsipho fondini. Iyaphi laa mali? Because andikaboni nesponsors ti-ponds kwitim yamanini. Enyasile ubrekezi into yoba nani ponds kumele uba zesponsorisha phaa kwiitim zamanini. Look, yes, My way. on goodwill, yes, but essentially, Sports Manina doesn't have the target market ka Estee Lauder, and the target market ka Estee Lauder is, Engomanini yes, abantu babukela manina. ke ngoku. Uyaniva Brakes? Imagine When I mamarishe sponsor u-18 something, rows. kaloku, when I sponsor something Brakes, Imagine I'm saying that mamarishe u-18 rows umbeke kwi-advert ye-Estee Lauder. kaloku Brakes iyafana masuba no Serena Williams have never done cosmetic sponsorships, because that's not who the sport or their commercial value appeals to. I think zii-different izinto ezikhomberishayo rhathe. So u-Estee Lauder is about models cha. Beauty. Then ke abafazi bethu ufuneka umuntu azibone kwi-runway eParis. Network. So this is what I'm trying. Not uba uzawuthatha ibhola erugby utekishe umntu. Yes. Also remember that our audience as sport is dominated by men. Even Manina. If you ever Amashita athanda i-eye candy. girls on girls zona azithandani, because if you look at even this whole debate about women's sports and being equal paid, the problem is that kubukela machita. Girls on girls, and there's more women in the world than men. Is female rugby or female sports being marketed ngokwaneleyo? Because proper sometimes ke. uthuka on the Friday that there's a Daisies game. Okanye kudlala But Springbok awuyivanga women. But can't we even the in whole week? advance. But uyayazi on Tuesday, uyazi kwa Monday, oba yiyo box ziyadlala Saturday. In fact, Good Friday. Ni right machita. Ni right Grootman zam. Ne? Inenza ukuthi once umuntu ayibone la marketing, kubana zoyokuthila iTV. Ayizubazi girls. Izobaphinda besithi because sithi abathanda irugby. Thina abantu bathengayo kaloku. Kaloku uEstee Lauder uxeza kuba awuzuyibona Thina abantu. bathenga lapha. So wena lapho uzohamba ngenxa yobukela igirls. Andiyayithengiswa. Nantsok. That's kube marketing decision making ke. Ngoku andizofika the Queen's College guys zazi. marketing Consumer journey, consumer target marketing, sponsorship rights and commercialization. Simfaka ku-niche market, ku-niche yakhe. Yabona izaniphuhlisa ke nto nesizame ke ngibona practice. So Preacher wara. the whole point of the targeting is targeting
the association of the sport. So no be marketing and so at the moment. If Kuko Mnandi girl, when we boy and we see the same marketing, you will change the TV to the women's rugby. I won't. As the ladies. So I'm the book Kim Kardashian. So that's the difference. So as Estee Lauder, you're looking at the target market that's watching women's rugby. It's not the target market that they want. Essentially, which makes the rugby girls or the sporting girls harder to make cosmetic brand ambassadors. Because ababukelwa ile target market by Funai. Babukelwa seat. Nanbuyithenga braba. Awuthenga ukuthi iPond's 3-step nightshade. No, wena ubek 500 qha uthi mbolomsa into zakho. Ukubona. Awuzukuthi baby bona act like a Pond 3-1. Nekubona intshango ineglitter ulala kamani ngayo. Uyabo? So instead of outside ukuthi uyibone phi. So zinjalo ezawe. Zinjalo ezawe. But i-solution ke ngayindoni? Better marketing. How do you package women's rugby as a product that's desirable to the consumer rugby? Which is who? I mean, a lot of women are slowly getting into sports. I mean, you look at the EPL, right? Yes. But nalapo, they prefer the male EPLs Then over the women women's EPLs. yeah. So you find a lot of women who have knowledge on football speaking about the male EPL more than they speak about the women. That's a brand strong Dlamini. Springbok brand. Ngakhumbula ka kwathethwa nge-investments ze-billions abantu bezama uinvesta kula brand. Very important. Kwaxanjuliswana kwaphinde yaphela Babhaqwa. Buyiswa. Okwezare zibhaqile. Saban. Yo, that was a great. That was some. We nearly lost a really good brand. Yeah, wena. When you're talking about these Springboks, urasa khona amadoda alayinileyo amatsha. Zezimbuso ezintsha ndithanda ezimbuso zintsha engathi uthi vandla. I mean, you've got these new under-18s that came in, and then you've also Marcus got Muller. The new boys. the new Uba boys. ngu-Adams lantwana Ethan. tank le Ethan, yeah. utene ngabizwanga. Obviously kaloku uzakwenzelelwa lena. Ndike ndeva kuthethwa nge-sevens Yasepal. kuthethwa Uzakwenzelelwa yona before Ethan. Umthumela kwi-sevens ube into ze-sevens. ndike ndeva ngathi uSneyman une-interest pha ukhumbula lokho oDavids Nantsika eza-anchor zenantsika ze-scrum kwi-Springbok Sevens la madoda sefikela la kwizinga ngoku okay. le nto wafuneka kuplanwe i-exit yawo Ayidingi indoda engaka. so ilight engaka ya ukhumbule laa nto kwi-sevens yendoda edlala la role ubu-anchor yaqala ngooFrankie Horn laa nto buyekhumbula uqala kungathi iSpringbok Sevens ziyinto ngoku ku-World Circuit bazolandela ke ngoko David Saba so ndiyayicinga laa nto yenantsiko impifisa ndiyayicinga laa nto ye-succession ke ngoku kaSneyman so inoba ke ngoku uvele kwajonga kwathi hayi mani okwangoku isenohamba msinyane kweli cala lingu-Ethan Adams but le uJoe Brewer ayingoJoe Brewer ke phofu ngondlebe zikhanyilanga le ntwana msekuthetha ngento uba sikhangela oDani Gerber bangomso investor Uyabazi ke zonke as-journalists. Yo. wena Bayathanda uthanda into ezininzi. Bayathanda uthanda and ayopressure mntaneni lo i-rugby media South Africa. because into yenza uKate Volata Craven Week kodwa yo next Springbok kodwa kwafika i-franchise zase-France apho zizoyithatha inkani le ntwana kunathi Western Province and yahamba nyani ngojongo every 2 seconds siyatya zinatsika siyaqhaqhuda Bayeka la nwana man. Utsho khathe uxhomisa ibhutsi rhare ngenkani. 20 something year old. Phofu wari uyadlala yena at almost 40. Uyu umntu osarothena almost 40 kodwa ufaka mna. Yabona iQueen has no project. ayodibati uzasifaka isikolo ngombhoxo I think essential kule topic uthetha ngayo so that yaba xhoma ibhutsi.
with the amount of talent that's running through South Africa, banilisa But kwi-Flyers- amadala eqhome Kwi-Flyers ingathi siyashota nje ePitoli. kwi-Flyers ePitoli. ewe i-Flyers zininzi South Africa ngebathatha umani baye Umani usafuna ubuyela, that's the question. but what I'm trying to say ngoku umani comes back as a different guy. Akafiki Ubuye ne-say ngoku, ubuye ne-say ngoku. ufike emhle But istyle sombhoxo kamani sizawusuta eLoftus. now i-problem ke Ayizuba ingxaki ke ngoku with his say. Ayizuba ingxaki. Kaizer, when you look at iBulls bezicula beziphethe uGosen, beziphethe uHendricks, beziphethe uStegman, beziphethe umani emva noGelanta khumla la colored backline before ku disappeariswa umntana bekumandi pha. That was just post COVID ngoba bedlala besadlala into JK bengafiki. JK bengafiki. beseyifikile kaloku Winwe nguye za title Super Rugby the weekend bencela thi so phaya ke Super Rugby unlocked. unlocked ebhalwe Super Rugby phaa Unlocked. Akubhalwanga Super Rugby unlocked. so Super Rugby. ilalo kulwana Brakeza, it's a matter of saying bebecula uPollard ufikile bathatha uSmith bamsa kwi-Lions all of a sudden there's no Uzimezo condition. kuza kaPollard. Kaloku Andizuma ngoku queen. Pollard yena, I mean uPollard ngoku probably is going to be running for the greatest fly-off of all time in South Africa. So akazoringa kakhulu kwi-Bulls. That is isicoco sikaNasi. Akazoringa kakhulu But kwi-Bulls. ayikho short sighted into investor kuPollard mina uyazi into kokuba iBulls mos azizuyeka udlala umbhoxo xa kuretire uPollard kufuneka uqhutyekwa because xa ujonga investment kwaFly Half bake bazama nokucela uTinas de Beer babuye because akho nto yenzekayo kunathi ku-junior structures in terms of develop iFly Half. uSam Francis wayaphi Lions? Ukhona. Does he make it 23? No, which is why also naye uCash naye needs to understand. I don't know what he wants with Cash, because at the moment uno Dobela, no Sam Francis, No Chris Smith. no Chris Smith. Chris Smith lena usanethatha washed way umdala ngoku. They're supposed to be investing in a new fly half combo with uMorne van der Berg. No Hashim Pete. No Hashim. Yazi nayo iMorne mana ibeka pheqale lefana ungena uHashim But wara masinga drifting kakhulu. Sibuyele phaa kula alignment Yeah. ye-SA. Sike sithethe nangezi zintsha intwana zifakwe recently as a virtual. Sure. uCarlos Sadi. Carlos Sadi no balentwana JJ van der Merch. Van der Merch. That boy is huge. Ifaka loo ntwana Olusadi amaperandila kaloku ukhumbule into kokuba kukho imibuzo kwi-tight esinazo ne okay uTommy Tuto uyazanywa pha but siyamazi Thomas uyilusele Tutoy incumbent mosingoko. incumbent Lolukolo Okanye Velkholo Wilco and then uThomas uza emva koWilco but ukhumbule uThomas inantsika i-dual role nakulusedi uyanantsika uyajonga and then behind that kukho imibuzo over uNcilashe ukuba kaloku nyani wafaka ipudding na kwisiselo sakhe okanye wafaka ntoni ayideclarishwe laa nto ndiyayiqonda nakuNcilashe laa nto intoba iyadika ngokuba akude kube ku-pronouncement bafondini chopha ke i-4 years yakho okanye funeka ide igqitywa laa nto urasi ke ngoku ujongele umanager naloo situation umanager loo situation ke ithi mababe khona abantu aboneleyo abaredi kwiposition le nto ke sibona uMaberandile ingathi unantsika ubisi ukhumbula uMaberandile akubhodobhe kule inji current nantsika champions ze-Heineken nantsika ze-Investec nantsika so umuntu odlala kwi-environment enje ithetha into kokuba ikhondwe ekhoyo in terms of nantsika umdlalo wakhe egqibelela ubizela into ezinjalo ke nazo uCarlos Sadi le ntwana uJJ van der Merch akukudalanga nibona emaphepheni mosukuzwa hey urasi uyaziphonononga isitoko sakhe kwalokho all of a sudden 440 umbonathi uFranco Mostert khona igugyology engenayo unozidlelana ngulo ongenayo inamba yena ke herbal engineer yePirates
ulimala oko. You understand? Usanda utyandwa ngoku ihip Again. loo nto isenomkhupha into ingangonyaka. Unyaka ke ngulo enganayo uwa kunatsi ku World Cup elandelayo. Ngoku usheke no-Eusebio, usheke no-RGS Neyman. Okay ke le light unatsi ku run nokia iyanatsika is obviously in the mix. Hayi usesixhumxhumile. You understand? Uthini ngokufani yedeni yena? Ndile ndiza kuyo kaloku Dlamini nto ubizwa ka-JJ ke ngoku yithe laa nto xa kujonga igalelo lantwana ku-Northampton Saints kodwa no ikhona mani into ekhoyo ukhumbula light yamka kwinatsi kwi-Sharks phaa isikhalazo so Plum at the time inayo indawana utefa mane light xa ungathi the going gets tough yona ibizwa unina yayinceda ke into ya-overseas yake yaphuma kula comfort zone uba kufutshane kwinto eyiqhelileyo nyhani isiphakamisile isandla phaa into ke yenze into kowa noma ijongo because if ujonga i-post contact meters zala-light in all competitions yahamba phambili eklabhini no-Northampton Saints yahamba phambili phofu uluhlo lihamba phambili amadoda kwezi competitions zonke ngoku ngee-carries zayo so kubani ebesenzela laa nto kwiSpringboks bingu-Etzebeth ngulo ubuya kwi-6 months yongadlala u-Etzebeth uzawufika enjani uzawufumana nifomu Etzebeth xa ujonga neminyaka over 34 35 you understand so izawuphinda ibuye nalaa fomu uyabo because iSpringboks ukhumbule umdlalo weSpringboks uxhomekeke kwindlela i-ball carries ezidominate ngayo over i-gain line ngubani ngoku ushekileyo uzakwenza laa nto phaa kwi-second row ewe kuzaba nazo ii-flanks uPeter Steph ngomnye kumela ikhona i-question ngoku over yena because ngulo ongadlaliyo ngoku ngenxa ye-injury minyaka ke Jens iyabala embhoxweni i-recovery ayisafani ekubuyeni kwakho ezinye ii-players uPeter Steph esemncinci ebedla ngobuya uPeter Steph from i-lay off engathi khange angabikho ngoku it takes 3-4 games before umbone uPeter Steph ba uyabuyela kubo Peter Steph you understand so ngobani abalandelayo ke ngoku kule conveyor belt efuneka sibajonge kwakulonyaka akho chance yawujonga kulonyaka usayo funeka aqiniseke uRas uba isquad sakhe of 50 over 100 uRas ngathi players ngobani if something happens ngomso kubani ozawukwazi ungena ayigcina le level JJ mna ingathi ungenele into ezinjalo. Yavumelana nam bra Kaizer because I think JJ outside of that then one of his biggest traits is his ball skills. His ball skills is immaculate and I think if Khamulo to Ruan go to JJ yabona JJ comes in like a second Archia then Ruan control a line out yes but the dominance especially the grind the hard yards are still being done but also when you look at maybe the attack philosophy ka Tony Brown uyayibona uyayithanda i-forward ekwaziyo ubalule beyintoni lapha Kaizer le yehla okay but uyambona ba Tony Brown uyayifuna i-handling and uJJ unayo i-handling and bayabethakala ke ngoku abantu abafana no Robin van Heerden because they just hard men but when it comes to attacking and moving quick ball bayaleka and lantwana inkulu enough uyabo and uyasiyamazi ke uzothi McLean uyakwazi ukulungisa uyakwazi ukulungisa yakhumbula ubuye njani uFrans Malherbe after you sambona next Springbok season seyiphilile right so sayiqonda uRas unayo unokwazi ulungisa haya amadodana ningathi kwandimi ndisenesinye isikhalo ikhona indoda eshiweyo apha uRas uyishiya oko le chap xa ikhetha uTrogi miyeke uTrogi bekhe wabizwa noko yena Ambrose Papir inkulu into ayenze uRas uAmbrose Papir hayi inkulu uAmbrose Papir bizwe uHeshel Ambrose Papir noba wathi uRas ngomamakhe it has to be what do you ayinje xa izawulunga what do you masa what do you masa kwanza baba kumnqikho kodwa wara cha uAmbrose ebingekala mekembe ebizwa kuyo last year ikona akalityelwa ngoAmbrose Papir but mna ndicinga into okuphinde kujonga I think una 27 mos Ambrose Papir baleka apha ukubaleka phaa ngoku ujonge kuba okay ke unoGrant Williams what 28 29 ne
unaye uKrabi Krabi. na uKrabi upha ko 27 naye Reina kuna 36. uReina uko 30 something, you understand? So ngoku kaloku nikhumbule gents, uRuss udwa ujikija ngoku to 2031. Ungcolile uRuss. You understand? So akajonganga le World Cup yodwa ngoku uRuss. Seqala iplanning yojonga ku2031. U2027 isegqiba ngoku into kuba ngoba namadoda azayimela ijive yawo. Sure. Kodwa ke ngoku xa safe kulamadoda ka2027 ngobani ke ngoku uya ku2031 Hashimtut yambona ngoku sesigxumgxumini oKrabi funeke ke ngoba ixwayela ndawo yobusiniya ukuya pha. Enye into afuneka niyazi ngoRuss, uRuss uyayithanda experience. Akayibaleki uyayithanda ibe kufutshane experience kakhulu futhi. Bathi besenza lento yabo yoba ke ngoThoni bafaka ntoni abeyazi ba amadoda kana experience iyamsebenzela experience ndibona pha ku Cobus Renard uCobus Renard incumbent ngoku ayixoxisi number 9 wakhe and umdala kodwa akho mntu okhala nge-age yakhe uCobus. That's the conditioning is so top notch. As old, and I think uRuss is a thing where he's like, let me give you a 3-peat. Because Namatidelo are also asking for it. ujonge 4-peat uRuss and 3-peat ni Ditela Namatitaki, the real niggas. Or Clear, Peter Steph, they literally said, that generation. yeah, but it's kind of the 3-peat further than Siam. Then you can clean out. sign off retirement taxes Usiakolisi abe Grotman. sign off retirement taxes Because kanye na go restaurant usiakolisi World Cup. Ngoku ucela table for 2. yeka bana ka Nguyo nomakho. umakho zambala nosiya I cannot tell you World Cup back to back. back to back. Hey, World Cups back to back 2. Khale pha. Athi okay, sine back to back. Tell me greatest errors. ngoku uzawuzihambela yedwa Ngoku nafika athi ndicela table for 1. Table for 1. Ahlale pha. Uzawuba nge-invite. Hey, nalapho funeka uqala udlule kumakho. As a receptionist kasiya. umakho iqela lakhe nje ligqiba utyumba umqeqeshi kodwa uzawuqala ugqiba kwakhe contract eJapan kusekho rugby's greatest rival. I think that's why they might have been looking at Umaga. Because Umaga is probably closer from the Pacific Islanding things to kind of start doing the camps and getting that right. Because Nyanike, what else can you do? Unless they're going to buy him out, and it doesn't seem like New Zealand rugby's got that kind of money. Yeah. They don't have that Othixo bombhoxo abanamali. Hey, Pelino, Dallas is push. 10 years ago. Scott Robinson, when's a young in up? Usazobhatalwa mos Yeah, iminyaka yakhe. pay out. Payout Man by coach, Scott was. kumandi njani ayiso stress lanto ngqoto ngomso Uyakwazi sometimes awulali kaloku pha. kodwa zikhona ezispecialize ngeza payout Better than unabethe nje unyaka kuyiwe 4 and foremost. Okay, so la umaga uzoncedisa. Yabo. kuyathethwa naye wara akutsho uyangena Kaloku when you look at the bigger picture, we're looking at the bigger picture here. Like you're saying, there's this issue that Dave has to complete the thing. ephela And end of iphela June. ngoJune. And it's true, yeah. So and it's not like And they coincide as a camps ne schedules as Japan. So you need somebody here. Kambe azomane city a teen yes. Yeah. I mean I would think that would be the reason. This nation's championship yaqala ngoJuly. So I would think probably bazawutywa there's that. iFrance kokwabo gents bazawutywa iFrance kokwabo gents Engathi lando to Dave Renning analando i-coach ye-forte uColanisi ibinayo yofumana i-team into competition. Sheke inyanga ngene competition. Kodwa maske sithethe ngoDave Renning before sithethe ngoThana uMarco ngeka-confirm. Dave Renning uconfirmiwe. Yo, Nazi accolades. rugby lana yenzeka ivilando kwi-rugby yenzeka pha eNew Zealand nithini madoda. In New Zealand I think umlilo yawulahla ngalanto uqina inhloko about overseas based players. Zathi players sesingena kula conversation ethi kodwa
in all fairness bekumela niyasivumela kuba nikhumbula irugby into yexeshana umzimba awuzukwazi undithatha uyondifaka ku-retirement age apho umuntu one-professional career eseofisini akwazi uzisa kuyo. Mna funeke ndizenze into zam ngoku ndigqibe ndiyazi ke ngokuba ndiseta up uba ndizakwenza ntoni for the rest of my life, which is what South Africa immediately did after uTuti. You understand? uTuti naye wayekule situation uScott Robinson. ngcolile eserugby wayivinjwa mosututi wavinjwa ututi wavinjwa nayithetho Wayecelile naye. eserugby wazifuna izinto uTuti kodwa hayi Wayecelile uTuti naye. So ke ngoku masithi ke yaba khona ilogic eziofisini ethi kodwa siyayibona le nto befuna nguTuti, masike siyi-explore uba ingenzeka kanjani na, kanti kufakwa uguluva number 1 oyaziyo ujika amanzi abeyiwayini. You understand? Yenziwa loo experiments phantsi kwakhe wayenza yasebenza. Ithe ke ngoku rasixebonisa ihlabathi lonke uba jen siyasebenza this thing. Oothixo bombhoxo bazixelela into yoba unotshe ngoku into eyenzekileyo ii-players i-disgruntled, ii-players eziku-top notch ezizixeleleyo uba i-NPC ayizondibhatala le mali ndizayibhatala eFrance, mandam ndikwenza imali eFrance. You understand? Ngoku eza players are not allowed to come back badlalele inantsika ilizwe labo. Aba bashiyekileyo bashiyeka bezazi uba bayi-second grade because i-first grade ile idlala all over the world. So izawuphucuka nje sila NPC no ngaze udlala i-SA Cup man bangasokola uGreekwas eKimberley. You understand? Because ihlile lazinga NPC yibi feeder into All Blacks rugby. I-Super Rugby imincedisa intoni i-Super Rugby Pacifica namhlanje. Super Rugby Pacifica ingasokola ku-Challenge Cup. ibi-arrogant New Zealand rugby ngalanto Isa-arrogant nangoku. arrogant nangoku Brakeza ngoba babelieve uba playing for the fan is Play for the chance. worth more than feeding for ifamily yam Exactly. post rugby. Why ungakwazi uzibhalansisa zoyi-two? Ukwenza haka is better than retirement annuity. No, Why exactly? Why cannot they do both? ukwenza ihag Ellis Park is better than retirement annuity. Kunofuna usixelela yona. Ezemishini zakho ukwenza ikapa upango. No, but Nambona inxibile ithi All Blacks. ikapa uphanga qala uphuma, so masingathethi nje Ngokuyiqala uphuma 2-5. Sawudinga uyicheka lona intombi yasibethu 50. Yayi-tight la match engicela into. hayi kodwa Engengo-50. savuthululwa pha. Engengo-50. Okay, anyways Akana jezi All Blacks nambona inxibile. Nayo into nayo emlingani. Oh. Wafumana medium. Manu medium akangeni medium. But All Blacks Dave Rennie. I-accolades ka-Dave Rennie chance. Uyadeserve? Akadeserve? Dave Rennie, from what I gather, and this is from listening from O'Quaid, the kind of message that Quaid sent, you know, Yeah. speaks volumes about who Dave Rennie is. I think someone else also spoke something about Dave Rennie. I think there's 2 other players. Ne? Clearly, he knows how to capture Sonny the Bill change was room. one of them, yeah. Yes, clearly he knows how to capture the change room, and I think that's the first thing. Any coach that you want to coach has to know how to capture the change room, which is what Rassie does. Yeah. Beautifully. Well, Hence, Beautifully. Hence, the Wallaby players were very upset with his sacking. Yes. It was not the players that led to his sacking at Ivry. Ziyavuma ke because we did not produce the results. But as it uDave Rennie Was the issue. Hengba la coach yayise ku World Cup yesoka ka 1998. Le yathatha indawo ka Clive Barker. lwathatha indawo kaClive. Wena mFrench lo. Bani nakaninji. Zithi Dave Rennie akayiyo la chap yafika Gibson uDr Khumalo ngezikonzi. Ndiyabona Brakeza kule nithithayo uQuaid Cooper ipost yakhe on Instagram. Emusha well uDave Rennie. This is I'm sorry that, but We caused it shows that, but in those you were always supposed to be a good guy. Ayikho ngozi ke kuthi lonto le. Hayi ke.
because kaloku udokotela ndimthembile. ithreatenisha into kokuba uDave Rayner angafika pha ayigalvanize All Black. Yes, which is what we want, but masithembe kudokotela. Ngoba xa usithi unesi skills kadokotela so captureisha i-change room. Remember Noraso wayicaptureisha ngo-2018 la change room yana, in 2019 inyusiwe indebe. And this is what then you look at then bazokwenza kanjani. Abanayo i-player pool. So it's abazumvulela Bangamvulela. If bangavulelanga uMoanga to Scott Robertson, soze bamvumele. Oh, nanku nantsika uyu demon uBrody Retallick. Ufuneka yambiza la chap. Funeka buyile. Azodlala NPC. Azodlala lapha kuSuper Rugby. So andikho ngovulelwa. Okay. Andikho ngovulelwa. But into New Zealand Rugby umna Brakeza. If bangamvulela though, what would it do to the rest of the players? What do you mean? Kaloku andithi abo badlala eNew Zealand bahleli because bathi thina siloyal ulive ngulive. Ulive so Fabian Holland kuthiwani kubo kuthiwani ko Scott Natsika Barrett come and put it country first ewe kutheni ngo country first ku raise kaloku xa uraise wageza pha wageza wathini Dealt a bad hand. G-string kwi-boardrooms Hard. Kuthiwa hard. I'm afraid that's what's going to happen. And that's sports. That is sports. That's why we love this industry so much. Kuhade. Ayike izokwenzeka because if Buyile Moanga, everyone they've been struggling at 10. If Lamape comes back, we know who's 12. Number 12. Then go uBereke kaphinda yelo ke window zakhe. Then kuphinda kuliwe ke strong ba okay uzodlala phi wena fana. Awunandawo. So utate ali afondini. Yeah. Recruitment yasePitori. That's a camp team. That's a camp team. So yabuya ufika uthatha 11 wakhe which he is probably one of the best 11s in the world. Yeah, it was a problem. Too much. Will Jordan nangaxabana ke Will Jordan akafumana 15 as quickly. But even though wing wakhe kaloku. Ubani 15? Jordan. If starting at 12. Hayi makam. Nyamchophisa Magame. Awuzochopha amaplange. Magam. Eyona tap Will Jordan is way too destructive at 15 at the moment. And at wing, and at 15. Yeah, he's just way too destructive. The best outside back he's just way too destructive. Should he then Ureni ajonge specializes kwa 15? If I mean this is hypothetical bakuvuliwe. But bakuvulwanga 15 ngoka Will Jordan. Will Jordan without it. Yeah. Then no 10 ibe without a shadow of a doubt. Kuphika kube ngunayo noGayo no Dimeka balonga 10. Ruben Love animfaka le conversation. Yeah. I'm Love Histo. Too injury prone. We don't know if he's going to make it. Love Histo. Zima wa 23 We can't invest in something we don't know. Highly volatile stock. Does Rene bring what is Xavier as his captain? You have to. Usebenza naye ngoku Kobe Steelers. It will be the most. Chong has to do that. I got a choice. That's the one thing that can save New Zealand rugby is that captain's armband, which was supposed to. But New Zealand public is split on Xavier because they feel yeah, All Blacks. But so do you go with what the public wants? Scott Robinson was supposed to take over before Ian Foster because his spine so All Blacks. Which is what New Zealand was a mistake because his spine, say New Zealand of the Fern, was all Crusaders. Yeah. He had Sam Whitelock was fresh. Scott Barrett was fresh. He had Todd. No, not Todd. Who's the other 7? He had 8. Who read Nalea and I, but Reed was on his way out. He had Moanga. Whitelock, they were still there. Yeah, and they were fresh. But what of many? Kaloku yagqitha chance yaba kuhade ngoku slapa kuhade. So and mna kule ndibuza into kokuba will Xavier be popular
appointment nakwa captain if the public is split kule nto i-All Blacks ziphuma kuyo. Bensiza kuloo nto ke Brakes and City, the way to save this thing ufihle inyala lase-New Zealand u-Ardie Savea. There's no better captain. Like akuzuthwa ke ngoku yina ntsika yi-nepotism because uphume Cook Islands umama ka-Dave Wren Good. and Mabe babhizi yiloo nto. banegotiata noThana Umaka ngokuba Mabe yiloo nto. nisenza i-Pacific Islanders. mayibe yiloo nto. Amadoda singahlelanga kakhulu man eNew Zealand. Amadoda bebethekisana eEurope kwi-Six Nations. Phi? eEurope. Guinness Six Nations. Natural Wena Brakes silungwe Queens. So funeka mana esama. Europe. Bro. Wagxothwa It's after- Europe. wagxothwa It's after Europe. 3 years of It's Queens. Europe. Wagxothwa It's after Europe. 3 years. ebhidwa sesisingesi It was It's a Europe. wakunzemosibamba It's Europe. wancamela kwesasirhini Yeah, akasirarasa ngecala lapha. kwakuthiwa yinto yimakhanda Yeah, ewe. Very revolutionary. imakhanda ineclub apho kwakukho utatomncinci kaSiya idlala umbhoxo kodwa ke imbali sakumane sithi Dala satshisa pha emakhanda. Anyways, ichisile okanye ngephi echisileyo kule Six Nations. Kanjani, France kanjani? kaloku Who do you think played the best rugby? Who do you think deserved to win? France It was France. It was always France when Akum Khatebe. But it be valiant like effort to Scotland. Oh It be yes. valiant like effort to Scotland. big Italy- improvers kodwa mna Italy Italy, hayi Most Team yami improved. ke, I was supporting Italy. I think Okay. Italy, yeah, lose la match Ireland, and then that's when they lost a chance at the Six Nations because they were out of their depth because they'd never been there before. Sure. Sure. bebothukile nabo Sure. So but Italy- you know, what has made umdlalo Italy tick the way it did because it gives me i-revival vibes Argentina indlela i-Italy ekhule ngayo andiyazi ke mhlawumbi nokokuba it's just coaching lantu ba ube no coach that can bring a different perspective to i-ability nayo kube kukho because Italy Argentina ubujonge zantlanga zintlanga that get revved up nyani emotionally if uyakwazi umanage eza emotions zabo you can get the best out of them 100%. I think Italy was great. But I do want to actually speak also on how bad Ireland was. Ireland Yeah. were contenders. They had won it up until come last game Yeah, in it to they win had it. won it. They got scrummed. But they had won the Six Nations up until France started. France were 10. Which means that but essentially it's like, sorry to use this example, but it's like Man City and Manchester United. Aguero's goal. It's never over until it's over. So ekugqibeleni Ireland were very poor in how they handled the Six Nations. But now would you say What's using your wrong with example, Ireland, though? Would you say Fours or- would you say that Manchester weekend like France Man City winning? Are you saying Ireland weekend like France winning? No, but look, I'm saying it because as I mentioned scrums, I mentioned the attack. The only thing that they had going for them was the defense. Otherwise, they couldn't attack. Your favorite loop, the Sexton loop. Yeah, Dingek. yeah. Crowley wasn't really coming off the start. But it was better than Prendergast. Furlong was being scrummed the whole time. Like ayike game uFurlong kangafumane 2 scrums aqushwa kuzo. Wathi wayoxhonywa yi-Italy ke ngoku waxhonywa Okay, that was not so nice. for me that's, and I guess that's where we can then your opinions and also really tell, is the standard dropped or has the standard gone high where it's looking more So the other competitive? teams have improved okanye ngabo that have digressed. Yes, okay. I think it's a mix of the two mna. Because Ireland had invested so much on winning World Cup 2023 that they built a squad as accumulated caps in that period leading to the World Cup. You understand? They were so confident that they went on to arrogance about their ability to win the World Cup, especially after they beat the Springboks.
kwinantsika ku-pool stages. You understand? Kubo, that was an affirmation by Ike Price. Le trajectory besiyokha over the years isibekile nyani icicini lo yenza lembali yokubuya ne-World Cup. Abayifumani World Cup. Kwabakho ke ngoku important decisions to make. Ukuba, do we fire everybody, siqale phansi, another 4-year cycle, okanye senza njani? Kungathi kum ke ngoku kufike ingqondo ezithi hey asikwazi uchitha usana namanzi. Masicinge ukuqiqa ngoku. Sure. Uqala phansi bekho in streak of losing because isiyokha, it might just ncamathela that thing. Ubona Wales? Isenongcamathela that thing. Kube nzima uyishake off ke ngoku preparing for the next World Cup. Winning process mna kulapho bayibhuda khona. U-Sexton had to retire. So they did not invest enough ku-Prendergast no-Crowley to be the next gola hlobo badlala ngalo. So what should have happened was to say, okay, ezintwana zizanantoni. How do we then tweak umdlalo to suit indlela ezidlala ngayo ezintwana? Not to try and make uJohnny Sexton out of ezintwana. Sure. Farrell got caught between uzama recreate uJohnny Sexton and zidlala njani ezintwana. And I think mna uncamathele ukuba masibe ngu-Sexton ngenkani. And that's what has beaten him. Because Sexton is also part of the coaching team. Yeah. And naye nobo coaches kusakhe pha. Ezifika athi in my time benzenza kanje. Kodini yenza so. Yenza mna ibandile wena basically. Put yourself in my shoes. Bendizawubaleka njani. You understand? Ndakuva Brakes. Then you look at his pack. Like we saying, Furlong is past usal by date. Nofana flavor yakuba khafu sweet. We understand sweet. Flank forward. So uJimmy Stone now sanomkapa necheck ngabuye no Furlong nanatsika for iPumas. Abasekho ku level. Emlapha case ndithi mina because iIreland team edlala ngesystem kakhulu. Ezinye teams ezayifunda la system zakwazi nayo to an extent uyidlala ngoba ukuzibona iloops eziyi2 napha kwama-Italy napha kwama-Scotland uzibona uthi bayadlala eza loops so engathi neza teams zase-Europe zifikile kwelazinga le-Ireland, not that Ireland iwe kakhulu but they caught up and now they're challenging them mostly eza teams zase-Ireland. Ireland lost the drivers ala system. Yeah. Lost a very crucial driver ala system, which was Sexton. Because not Davies. Not Davies. I didn't hear anything about Davies. Number 13 about you say Ireland. I didn't hear no Pandi. I can't remember. Ring rose. Pandi got look at the bench. Last Stuart McCloskey. McCloskey who became made the team of the year. Man of the match against England, that chap. McCloskey. Why part England tweaking them into MP? Usizland. Ususa uThipho Lothu kulamdlalo wokugqibela akabikho segamini usiyoni Thipho Lothu. Captain yento ofundini. Yes, Scotland. Hey, yayibona iCaptain yeScotland itsala nzima. Yabona baye uMcCloskey ingathi uvalela kwa uBhandi akhi ngaphandle kule Ireland. Uretire nini unazika? Uakhi. Phela onke lamazinyo. Shake 3. Ipremolars zakhona. Shake 3. Check wisdom disco. Do you have the same opinion with the French team? That they've caught up or they've dropped? France has always been up. It's right there. Ihamba so iFrance. If yehla ayonto izawuhlaka kanje. Izawuvela, izawucaca. So the teams are getting there napha France. That's why Scotland can put 50 points on France. Unheard of London. And be first team yabo. Be first team iphelele. Iphebe to poor. Akhombe uzothi bekusotha ubani. No. I feel like if France is the one nation ezama emulate urasi the closest. France has built experience, but they still bringing in innovation. Innovation, yes, but they are building a layer beneath that experience. Enzulu food la layer. And Lando, by calling el xesha ukhalazwa in New Zealand about how dare uthumela usi team. That was Galtier's mission, is to start building the belly beneath Lamzimba, our Kile. And
given, guaranteed, Nyan, you're gonna have that one game. Also, Valentis and Tosinga Sevens, and the Scotland will put 50 on you. That's a given. You understand? Not a 50. That's a given. A 2 points loss is fine. Not a it's 50. a given. It's a given. Good But try. even in that 50, how much did France walk away with on the scoreboard? 40. You understand? Okay, So so it it's- was once 45, 20, Exactly. 15. Tap, Nazi Australia, 22-0 deficit, Yasiki Ellis Park. Those things are given in the process of building. Wara. You understand? But it danger mna, is that you write France off at your own peril. If France have you All Blacks go. Actually, Win Nations- Win Nations Championship. Actually, Kuma, please, we need to have a nice statement board here. Sibone, sibeke imali. Ndiyayifuna loo nto. Sibeke imali ingani statements akule podcast. Funeka umntu funeka sibeke into. Account. You must be accountable for your people. Dlamini, You must be kutheni kuqala xa ndithi All Blacks You zawutyiwa? must be accountable for your people. Why is the accountability? Ivela xa awuzothetha kuthiwa nje. kuthiwa All Blacks. Funeka sibe nayo loo nto leyo. Ayingxaki nama ndiyiboni la France lena ibethe All Blacks. Usana New phela Zealand. uDave Rennie Nani ngoku ngayiboni Ireland iwin uzayidikhenika. series eNew Zealand. Ooh. Kakho 16 ngoku. Kutani chiseka. Kakho 16 ngoku. Because apha kule podcast Kaloku ndithi nani ngayiboni. Sithetha ngaFrance ngoku. But kodwa sasinako ukuyixhelesha Brakes. because Ireland was at number We one. thought it was going to go to the last game. We didn't know it was going to be that easy for Ireland. Because Ireland, ayiwinile. Nala match ayiluzayo, ayiwinile Ireland. Because ain't 2-1, if I'm not mistaken. Yeah. Ayiwinile la Yeah, it match. was 2-1. Series. I can't draw. I draw. Hayi British and Ireland sithetha ngayo. Tour wena ka 2017. Nathi you are clean yangicacisela Ireland eNew Zealand. But they were like the top. Told you your news. Hayi bathi you. Wavumwara. Xa usithi na. Oh, Umna, I've been a Springbok all my life. All my life. Qala ngoku buSpringbok. So you're saying France when I saw is that It's still there. Still up there, but ayihlanga ezinye teams yafika. I think on a day Italy ingayisurprise France. On a day Italy nga surprise All Blacks. What's your point? Are you coming in from the side? You're going to get this board. coming in from the side, but No, actually, Stella, 2 cards. Stella, a red card and a yellow card. The white card is now. I think it must be a white The card. white card is going to be the white board. Yes, so It's but a white you- board. But we take Yeah, we take my palo, yes. yeah. Yellow card, ne red card. As on play because Yachithwa lapha ka. sifuna nje because ba Mna ndifuna accountability. Accountani kwezi statement nisenza nje ulinile. Asikho kumahlanga commission ngokwapha. yo funa ibe madlanga actually no le podcast ibizwe madlanga commission umnothethe i2 cents ku social media azohlala pha Yeah, could be yeah imadlanga rugby madlanga. So okay, now lastly gentlemen, the whole world has been talking about this. Apparently the only team could go against the Boks, the English side. Hayi You guys suka. make of that? Ah. The European sides. Nale team have made it uyidlalayo clear. Sunday League ngayi challenge England right now. Please respect Paris Rugby Club Challenge. What happened to England? Italy and Scotland isibonsile ba. It's okay, England. But what Go happened? regroup. This is what I'm trying But to what, figure out, gentlemen. But how did they fall like this? I mean, how were they hyped up in the beginning? no, They had a good there was a good streak, Wara. Play Yes, against who? but again, Wara, very good point actually. As much as it was a good streak because they needed to pitch and put up performances, that were enough to say, Nyani, ikon in Dokhoyo, because you can't beat you All Blacks convincingly that way. Eweke guaranteed no All Blacks nazo ela kwela bicala le performance engekhoyo, but still they had to pitch and show uba they're on a trajectory, and they were on a trajectory. How they fell mna is because the English arrogance ayibudanga. The media. Isoloke lapha, especially Yes. media yabo. Yes. Soloke lapha arrogance yapha, and they were quick to beat their own drum
Yeah. uba singo number 1. I think England kaloku yile ivuyela uwin iscrum. that's their downfall. Bengathi bawine imatch. That's their downfall. A crucial penalty, for example, against the Scotland. Not Scotland, man. France. Uzobatywe ngoku iFrance. That kid Pollock did everything right. Stole that ball and stole the game. And the Six Nations from France. But their arrogance prevailed. Even in that situation, man, where at least now better a team that's been good. Kuleni Six Nations. Arrogance, it just clouds your Plastic judgment. energy. Nisbone nithiwa ke ngoku plastic energy. Plastic energy kabubi. That's okay, yeah. So zabethela inyano bo. So ke ngoku, how do you change that mentality? Because bona i-belief yabo is that you celebrate the small victories. Hayi ke Cha ke ngoku ingathi celebration ye small victories ku celebrate World Cup wins. Basuke baxhela inkomo bona. For a 1 month, no, 1 month, baxhela inkomo. No. Kwenza njalo madodana. Man Man, varebiti. Okay, so ndiyaniva ke Magrotman ba okay, look, France are doing good. You're saying they've got a nice underbelly. Ireland, they need France to go July in New Zealand, and I hope it's a Eden Park like game. If you can in the whiteboard, Ufuna uthini? I want it recorded, bras. Put at the internet doesn't forget most. Ireland, and I think it's the last hurrah for them as well. To remember that generation yabo. Your Josh van der Flier, Yeah, my Kalen futsaki is Doris, solid generation, bras. Giovanni. I think it's their last. It's the generation, bras. My futsaki There's is a World Cup. Kaloku basazamu ya semi-final, so let's give them kokuchitha chance yabo amanzi ya nomntana semi-final. ekundikuthethayo. Okay, lastly, 1 year calls. Next year, who do you think wins it? World Cup, No. Oh. Six Nations. Six Nations. Six Nations next year. Yo, The Francis are back to back, man. He's called it. He's made a call. Don't. Clean. You must- Back to back. Italy. I'm going with English, ladies and gentlemen. Italy. Lavin, there's no need to be controversial. No. Act like a Queen. Act like an old Queen. So you save le 15-year-old something yam. I got my daughter. I win. Because I save le 15-year-old something yam. Okay, do you know what I think it is? So betting monthly installments. It's the fact that we kept Hey, just now. because we kept us Kaloku outlandish makathethi statements. into ngathi zifundile. Ngabe usenza amaqaba kuno college. Ndithule mna. Ndithule ndizawulinda i-Six Nations ka-2027. 2027. 2027. Ayingathi iqukumbele madoda eye Six Nations. Best tackle yeveki. Khangikubone umuntu ngathi udibene negxalaba. Bekukhona la Thomas Bulls. Kusetyenziwe pha. Pollard ke wafumana into esemoyeni. No Moody kwahlaba omnye. Hey baphansi umezitala uzipora ampuru bam10. Bekugqityeliswa. Phansi wenka. Baphansi. Phansi wenkabi. Yeah, Sasha for me. Sasha ndamthanda mfethu. Sure. But Eyo ke wabhayisa uzipola. he's just not okay man, ndithi mina i-preference yami ye-rugby ngekalipoka Money. because ulipoka akadlaleli yena. Okay. Sasha akhumula la ngxa kuDamian Williams okwabanayo ngoba engena efuna ukwenza into Yonke yonke into kwakhe kwakhe. kwatenwa kwacaca ba ayidilungene nokwaten. Usasha K is making it work and he's great at it. I just feel like Akakafumani balance. banike man abanye abantwana man kaphisane ngoGilbert. Akakafumani balance kulanto wara. Wena Yokudlalisa then azidlalele. Ungafuna uzidlalela ebe ngwana acinga udlalisa. we man and ubanika seyiqoma kuyabheda for mina. Kanti lahlo Gilbert. I-play of the week ngayindonke kule match uthetha ngayo. Magritara Juvili. Ngayi play of the week. Ngayi play of the week le. Madoda sifikile ekalikeni. Angeke sifikile ekalikeni. The podcast is in the neck because seninzi efuneke ithethwe ngesixhosa kumbhoxo. Maninzi amabali angekabaliswa. Amancinci
esingawaziyo nathi. uBrakeza lelinye ibali elifuna ubaliswa nalo, elifuna ubaliswa gabalala. Kukho amaxhego esingawaziyo, umzekelo awadlala phambi koBrakeza, oDabane, oSejek. Kukho nathi ke ngoku abafike bathatha into abayiqalileyo bayinyusa okugxiya babuya neendebe zehlabathi. Ngoku sini masike siyithethe lento ivakale Qoboqobo, ivakale Xolobe, ivakale Tsomo, ivakale Lady Frey, ivakale eRhini, ngapha kweRhini kwiilokishi zaseKapa, ivakale jikelele eMzantsi Afrika ngolwimi esiluthandayo ngesiXhosa. Yilento ke le podcast siyibiza igalika, siyibiza la paint xa uphethe ibhola yombhoxo ifunayo. Yilento ke siyithetha ngesiXhosa. Kuzaba mnandi. And please umuntu ofuna ukuza ningoyiki bawuqoma ukhonda ofuna uyithetha iza sekumamela awuyazi ba apha ke kusesidodeni awuthethi nje funeka uthethe uyimele into yakho okokuqala, this is long overdue. Bekumela kudala saba nayo incoko ngokwesidoda ngokwelwimi lwethu apho ukwaziyo Dlamini uba uthethe ibheke ecaleni ubeke into etafuleni ozawuthethela phezu kwayo. Ngaphezu kwaleyo mna ndithanda le ndawo into kokuba sizawukwazi ugrumba imbali yombhoxo ntsundu. Abantu abaninzi abayazi ababukela umbhoxo ngokwabothuka sekhosi yakolisi into kokuba yayiminyaka nje 19 phambi kuba kubekho emveni koba kudlalwe umdlalo wokuqala ofanayo nerugby ngapha eKapa eGreenpoint. Yayiminyaka nje 19 emva komdlalo wokuqala kokuthiwa kudlala umbhoxo ke ngoku apho kwasekuqumrho lokuqala elalihoyene nemicimbi yembhoxo yabantu abamnyama. Abantu abazazi ezo zinto ezo. Ubabukele lo Sajek kukho amagama amakhulu oMorgan Ncushe engekafiki nokufika kubo, oThemba Lodwabe engekafiki nokufika kubo. Amadoda awudlala umbhoxo kude kusoyikwa uba ngadlala la plus no Ndlebe Zikanyilanga kungacaca icala. Nathi into endinika umdla nochulumanqa into basake singene kwinto ezinjalo. Please don't forget to subscribe man. Hey. Subscribe. Abantu ohlala iyosulela. Subscribe sisekalikeni week in week out into zobawo. Comment, follow us on socials, Ncokole neRugby singayeki. Umba umnye kumbhoxo maxesha onke bekumnandi ngimirha nguRhatebe noZize Nkosi.